Ratusan warga pagi ini membadati lapangan Sarjono di Desa Mulyasri, Kecamatan Tomoni, Luwu Timur. Mereka datang untuk menghadiri Bersih Desa dalam rangka Hari Jadi Desa Mulyasri ke-84 tahun ini. Bupati Luwu Timur Haji Budiman yang didampingi Ketua Tim Penggerak PKK Luwu Timur, Haja Sufriyati, juga terlihat hadir di tengah-tengah warga. Dari tua, muda, hingga anak-anak terlihat sangat antusias datang meramaikan acara yang digelar setahun sekali tersebut. Selamat ulang tahun Desa Mulyasri ke-84, selamat bersih-bersih desa, semoga masyarakatnya di samping sejahtera, dia juga bahagia. Di momen ini, warga desa mendapat kado istimewa dengan diresmikannya fasilitas lapangan oleh Bupati Luwu Timur yang kini telah rampung pembangunannya. Sejumlah bantuan juga diserahkan Budiman pada kesempatan ini. Di antaranya, bantuan program bedah rumah, pembangunan rumah ibadah, dan kendaraan operasional untuk kepala dusun. Sebelumnya, Bupati Luwu Timur Haji Budiman juga membuka secara resmi kegiatan pelatihan penulisan karya ilmiah di Gedung Simpur Siang Malili. Pelatihan yang diselenggarakan oleh Macca Indonesia Foundation bekerjasama dengan Dinas Pendidikan Luwu Timur ini diikuti oleh tenaga pendidik dan kependidikan dari berbagai sekolah di Kabupaten Luwu Timur. Mudah-mudahan kehadiran beliau dimanfaatkan. Kita yakini itu bahwa Luwu Timur ini kalau ada orang-orang baik, tinggi, jejaknya pasti meninggalkan keberkahan yang ada di Kabupaten Luwu Timur. Bismillahirrahmanirrahim. Pelatihan penulisan karya ilmiah bagi tenaga pendidik dan pendidikan di Pemerintah Kota Luwu Timur saya nyatakan resmi dibuka. Dua narasumber yang merupakan dosen Fakultas Hukum Unhas, yakni Profesor Dr. Haji Irwansyah dan Ashan Yunus, dihadirkan untuk menambah wawasan para peserta. Pelatihan ini diharapkan dapat meningkatkan budaya dan daya literasi dalam penulisan karya ilmiah, serta mewujudkan tenaga pendidik dan kependidikan yang berkualitas sebagai penggerak transformasi pendidikan nasional. Dari Kecamatan Tomoni dan Malili, Luwu Timur, Tim Liputan, mewartakan.